Go̱rä ba ba raar gua̱a̱th ɛmɛ kerɛ ni ni̱n. Cɛ kerɛ ni̱n. Kä ba raar kɛ update kɛ kɔr kɛ mɛ thiaŋɛ danɛ cä la̱r gaat kɔn ciɛ cä la̱r nɛ kɔn piny. Kɛ ta̱a̱ nanɛ tekɛ kumɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. Go̱rä ba ruac bä kɛ ti kɔn a lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ wä kua̱ran kä la acting chairman. Wä däk mɛn ci wek kɛ jɛ kä US tɛk kɛ advice mɛ bä ka̱m kɔn. Kɔn Nuer community mi ci ben kä maktab dan. Ca ŋä jɛ bä kɔn ba advice. A ruac nan bä tuɔn i̱ riet kä luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Information ɛmɛ ca jiɛk ca ŋä ker ni̱n kɛ jɛ. Aŋä yɔt kä ram kɛn kä Greater Pibor. Kɛ kui̱ nɛn ti kɔn ti rɛy dhɔaran kä Kobɛ. Ca ŋä jiök ni ji̱ Kobɛ ɣöö yɛn. Ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ däk ni kärɛw. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ci arbiɛ ni da̱ŋ wäl ŋuan. Ca kɛ nɛn ɛ nɛy ti kɔn te dɔɔr kä gaat ti kɔn cal kɛ ji̱ Greater Pibor. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn wäkɛ ni rɛy dhɔaariɛn. Wäkɛ kä Greater Pibor. Ala ɣöö kɛn bikɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ala car ɛnɔn bi kulɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p nyandiɛt. Confirm ruac ɛmɔ ca ŋä yɔt kä ram kɛl kä nɛy ti kɔn cal kɛ jiämni. Ɛn ɣöö läri ɛ naath ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p nyandiɛt. Nɛy tëë kɔn dee thi̱n rɔ̱diɛn ca guath. Jɛn duɔ̱ɔ̱p bi ben kɛ kä rɛy. Min dɔ̱ŋdiɛn ci nɛy ti tɔt cikɛ duɔth kɛ gat Nyalɛw. Nɛy ti tɔt ci duɔth kɛ gat Nyalɛw wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈ŋ. But kɛ nɛy ti nyin ti dee lɔ̱ŋ. Ti thil mäc, ti thil arbiɛni. Arbiɛni wakɛ jɛn a ŋuan wi̱cdɛ rɛw, yes. Wakɛ 42 vehicles. Tin kɔn ci wä kɛ mäckiɛn ti di̱t. Tin kualɛ go̱r wä ba wä nöŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Kobɛ. Jɔw ma jɛn nöŋ raar kä go̱r jɛ wa liɛŋ kɛ nɛ kɔn. Ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bia confirm. Dee nɛy dee kɔn i̱ cal kɛ jiämni dee kɛ wä kä kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ wä jal i̱ ca̱ŋ ca̱ŋ ko̱ŋ gua̱a̱m ɔ jäl yɛnɛ. Derɛ wä guic kɛ waŋdun mi cia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɣöö rɔy in la̱t kɛ yiëë thuɔ̱ɔ̱. Ɛ cɛ pɛn thi̱n ala ɣöö cɛ la thuɔ̱ɔ̱ kä nɛy dee kɔn ruac. Kä dee yɛn mɛn an cuɔ luäŋ kɛ läni bä kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ tekɛ lɛ gat Nyalɛw dee cuɔ luäŋ kɛ läni. Can cɛ yɛ bi lɛ gär kärɛw. Kokɛ nɛy ti tɔ̱ cakɛ bany piny kɛ mäckiɛn ɛ tɔ̱ ti la ki lɛnyni. But go̱rɛ ɣöö bia confirm cuarɛ liŋ ni ruac nɛn ɛ lat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ɣöö bia confirm la̱rä ni jiämni lär. Nɛy ti kɔn ɛ la li̱m ɛ gua̱thni tɔ̱tɔ̱. Nɛy ti kɔn ɛ jäl. Go̱rɛ jɛ ɣöö yuɔrɛ waŋdun wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈ŋ. Mëë wä guic wec dɛ̈ɛ̈ŋ ɛ ɣöö tɛɛdi. Ruac ɛmɔ jɛn nanɛ ca naŋ a ciɛ ca nööŋ kɔn ji̱ ja̱a̱thni gi̱eŋni ɛn ɣöö ba bɛ la̱r yɛ. Ɣöö ruac yɛ panɛ lat kɛ märmär ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ loc lɔw thilɛ lɔw mi loc kɛ thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p lɔw kä thil duɔ̱ɔ̱p mi dee ben kɛ cäŋ ci wä bɛ la wä wä kɛ bikɛ wä pɛn ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wen ni ni thok wath ni thok liɛl dɛn juaŋ wä di still thil duɔ̱ɔ̱p mi ben kɛ kärɛc. Kɔn tɛmɛ wä ki̱t ɛmɛ ba tɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä wä dɛ rɛy ni̱ni ti a bɛ ben ɛn yiër la muakä. Wä ni pi̱w kɛ mi rep kɛ ni rɔɔdiɛn ci wä ni kɛn kɛ mi bä ni kɛn piny. So ruac ɛmɔ jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ te piny. Ciɛ yɛn ciɛ maari diaal tin kɔn ɛ la yɛn a liŋ. Ɣöö kɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor bikɛ kulɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p nyandiɛn. Cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor kɛn ti te wi̱i̱ dɛɛŋ kä kɛn arbiɛni kɛn di̱t diaal ca naŋ tɔ kɛn bi wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p nyandiɛn. So ruac ɛmɔ ca lat ɛnɛ kɔn. Go̱o̱rä jɛ gɔaa ɣöö mi cäŋ kɛ ka̱a̱cni a wi̱c jan te cuŋä. Cäŋ kɛ ka̱a̱cni mi tɛkɛ ka̱a̱c mi ca ka̱a̱c kɔn ca bi päl bi na bɛ raar ba bɛ la̱r kɔn kä ku ka thuɔ̱ɔ̱k bikɛ cu gɔw kɛ kɔn. Mi canɛ kɛ la liɛŋnɛ la la̱thnɛ tin cɛ nan tin ko̱ jɛn. Ti ni kɔn rɛy köör kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ ba dhɔr ba bɛ nyääkɛn. Nɔmɔ jɛn kɛn an bä go̱r wä bä lat. Mi dɔ̱ŋdiɛn mi la advice mi bä ka̱m kɔn Nuer community. Ŋän nyandɛ wä ca ŋä ka̱m lat ɛmɛ nɛ kɔn. Ba ŋä jiök ɣän bä lar ram mi bi ti diaal bikɛ la ku bä kɛ translate kɛ thoŋ naath kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ti diɛn ɛ kɛn kä kɔn cikɛ li̱eŋ kɛ thun ɛn ti göör. Kuany kɛ ŋä kɛ tiɛɛt ɛnɛ kɔn ɣöö ɣän bä lat ɛmɛ ba lat kɛɛl kɛ kɛ. Mi tɛɛkɛ mi la rɔɔdɛ rɛy jam. Kä go̱r ɣöö ba liŋ ɛ Nuer community la ka̱m kɛ jɛ ŋä ba ŋä jiök wä larɛ. Kɔn cakɔ biɛn ni cɛŋɛ danɛ ci kuäär cɛ acting chairman cɛ jiɛn cɛ wä kä US. Ɛ mi ca dolɛ muktabɛ ɣöö kɛn bikɛ biɛt kä thiɛm ba lat kɛ kui̱dɛ. An ciɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ. Ɛ la wä bɛ ti̱en ti nanɛ ci ben ciɛ min ci ben kä kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ni ɛ kɛn ji̱ Jubɛ tämɛ gäi wut in ɔ dee kɔn i̱ jiɛt i̱. Ɛ ɣöö wa mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ cop guäthdɛ go̱r kä jɛ ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la duɔ̱ɔ̱p cuŋä. Thilɛ mi ba nyuɔ̱th kä media jɛn ɛn kɛn tämɛ ni ɛn gua̱th diaal ɛ kɔn ɛn tekɛ thi̱n. Thilɛ mi nyuɔ̱th kɛ kä media. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö te a dhɛ gaŋ tɛk kɛɛl kɛ jɛn tɛk kä US ni wän. Tɛk kɛ ti ŋuan ni kɛn ni ca go̱rɛ muktabɛ ɣöö kɛn ba kɛ la̱t kɛ piny. Ɛ ɣöö ba kɛ la̱t kɛ piny ɛmɔ cɛ luɔ̱n ɣöö lo̱k kɛ kuäär. Kä cɛ luɔ̱n ɣöö min jäl kuäär jälɛ kä ruaadɛ thilɛ nɛɛkɛ thi̱n. Lakin nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ thiekä dan ciɛ nɛy ti kɔn in la ji̱ tɛr tin guɛy kɛ rɔ̱diɛn ɣöö in gua̱a̱ mɔ dee jiäk kɛn. Go̱rkɛ jɛ tuɔm kɛ rɔ kɔn in täämɛ kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ naath ti ruac. Tuɔm kɛ rɔ kɔn kä jɛn go̱rkɛ jɛ banɛ kulɛ ŋɔk. A wa̱a̱ ɣän bä yɛ jiök ɣöö kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac kä social media. Biɛnɛ cuanɛ ŋo̱k. Kɛ ti kɔn go̱rkɛ ɣöö ba liŋ. Kɛn cɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛ pua̱nykiɛn cɛ kɛ cam. Cikɛ gaak kä guɛy kɛ jɛ diɛw kä jɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu dee nɔmɔ derɛ tuɔɔk. Jɛn bɛ kueec kɛ mi la̱tkɛ dho̱o̱l ɛmɔ. Go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn banɛ kula banɛ raar banɛ mi la̱tkɛ banɛ kula bä la̱t. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛ kɔn diaal tin kɔn tekɛ mi la̱tkɛ kɛn. Palnɛ kɛ lätkiɛn kɔn ɛ la̱tkɛ ma bɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn ba rɔ nyuɔ̱th kä media, ba rɔ nyuɔ̱th kä media. Mi ca yɛ cɔl yɛn jiëël ɛ kɛn ɛmɔ ci ɛn ɛ gua̱a̱m ɛ wä kɛ thi̱n mi ca la̱r yɛ. A ca yɛ jiök kɔn ɛ bee kä yɛn ɛ bia wä la nɛy ti a la nɛy ti ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ ca yɛ cɔl ɛ nɛɛkun. Ciɛ jɛn cu tin diaal ɛ kɔn ti la̱tkɛ tin kua la tuɔm kɛn rɔ kɔn ɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö ba kɛ la̱t. Ca kɛ gäk ɛ muk tɛpɛ ɣöö ca bi la̱t. Ɛ jɛn kän yɛn gatdan ni Lam Paul Gabriel nɛnɔ thilɛ warɛgak mi cɛ ka̱m raar. Ciɛ ɣöö tɛm mi ci jiäk kä muk tɛpdan. Thilɛ mi ci jiäk kä nɛ kɔn kä jiäk a i̱ ɣöö ci wä yɛt cɛ jäl kä ruaadɛ. Jälɛ kɛ thok kɛɛl nan ca mat ji̱ kumɛ lakin ca go̱r ɣöö mi tɛɛkɛ mi ci ben ciɛ tɛɛkɛ mi ci di̱t mi ciɛ kɛn ɛmɔ ba la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p guir ɛ muk tɛpä. Nyin kɛ diaal kɛ nyin muk tɛpä ca go̱r ɣöö thap la ba gä. Mun ni ɣöö thilɛ ram mi bi report kä kɔn kɛ mi ka̱n ŋun. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ la̱rä jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö kɔn ci diɛɛr kä nɛy tin kɔn ɛ tuɔm kɛ ruɔk kɔn ɛ kɛn. A kɔn ca la wa wuth banɛ ɣöö ŋɔk ciɛ banɛ ruac. Thilɛ mi go̱rkɛ ba latdɛ muktäb. Ma bɛ te mi go̱rkɛ ba latdɛ muktäb, te kɔn kɛ gaat kɔn da̱ŋ rɛw. Te kɔn kɛ gaat kɔn da̱ŋ rɛw. Te kɔn kɛ gatdan ni Cuɔl, Cuɔl Duɔl jaa thi̱n, a ram kɛl mi la deputy spokesperson. Jaa piny, tɛkɛ ground. Jɛ ram anan a lät ti diaal tin kɔn ti lat kɛ rɔɔdiɛn ni rɛy Lɔɔkä, amäni ni rɛy Pangak. A wä ni rɛy Jikäny, a wä ni rɛy Bentiu. A jɛ ram anan a kula piël commander, min kut ti diaal kukɛ lɛ lat. Lar yɛn diaal lär a wä jɛn, mi wee tekɛ mi go̱o̱r wä ba ka̱m kɔn, bɛ report. Mi wee wä kään, bi gatdan ni Lam Paul Gabriel bɛ bä raar, la spokesperson, duŋ a i̱ ɣöö, bɛ bä raar. Ba kɔn bɛ nyɔk kɛ jiök kɔn i̱ diaal kɔn ti la luaak, a ɣöö latdɛ jɛ. Mi kään muktäb kään a bä raar, biɛnɛ. Nɛy ti kɔn te mi ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ cikɛ kɔn kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tɛ̈t ti go̱o̱rkɛ jɛ wä ba secret ba ŋa̱c. That's why ɛ jɛn anan a tuɔm kɛn ruɔk kɔn. Mi tëëkɛ mi nɛn yɛn kä social media kä dɔ̱ŋ ca yɛ respond nɛ kɔn ciɛ ci muktäb cɛ respond ŋa̱c yɛ luɔt ɛ kɛɛliw ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ rɔ lɔ. A gua̱a̱k kɛ kui̱ kɛ wä ba ŋɔaani ba kä gui̱i̱r kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ wä bɛ la̱t. So ruac mɔ jɛn an a go̱o̱r a ŋɔ̱ɔ̱ŋ a kɛɛl lɔŋ ɣöö yɛt ɛ wee di ba ka̱a̱c ni kiɛn diaal kɔn a ka̱a̱c kɛ ba ka̱a̱c ku la ka̱a̱c nɔ di a ka̱a̱c ɛ kɛn. So bikɛ ruac wee ba ti diaal ba kɛ lɛl kä waŋ a lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. La go̱r kä jɛ wee ni raan mi guɛc kɛ ɣöö jɛn raan mɔ puɔl lɔcdɛ la ja wa tuɔm rɔ kädɛ. Kɛ wee bɛ kulɛ ruac. So kuäär ca lo̱ŋ ni jɛ yɛn nɛy diaal kɔn a te wi̱i̱ nan cɛ wä thi̱n ciɛ gua̱th diaal kɔn a bɛ dɔany kɛ cio̱o̱k. Ca lo̱ŋ ni kuäär min dɔ̱ŋ diɛn ɛ propaganda mi yuɔth kɛ kɛn ɣöö jɛn ɛ nɛnɛ SPLA-IO Kitgwang. I̱ ja gaak kɛ SPLA-IO la duŋ Gat Macar nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Kɛ nɛy ti jal kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛ kɛn ɛn ba lar yɛ gɔaa yɛn nɛy diaal kɔn ti li̱ŋ. Ala nɔmɔ tämɛ jɛ a yuɔth kɛn ɛ kɛn ala ɣöö jɛn kua lar kɛ jɛ naath cuɔm kɛ jɛ wi̱i̱ naath ala ɣöö go̱r kɛ ɣöö bina kulɛ give up kɔr ɣöö yɛt. Ɛ jɛn ɛn mi nɔmɔ ti lätdɛ. I̱ wa SPLA-IO Kitgwang cɛ gaak kɛ declaration ɛ ca lat ɛ IO. Ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛn ɛ ti ci jiɛn kä kɛ ci wä ni kɛ ɛ ka yɛn ɛmɔ. SPLA-IO Kitgwang mi kui̱ yɛn ɛ kɛnɛ SPLA mi te piny Gat Macar kɛ kɛl. Mëë guäc kɛ mëë dan ɛ duŋ kä ɣöö lar Gat Duel ɛ ɣöö kɔn banɛ ko̱r tɛɛr ɛ Gat Macar bi na wä malä. A Gat Duel mi wä na wä malä a bi na wä malä. Ɛŋu mi bi ɛ nyuɔth ɛ mal mɛ ci kulɛ tuɔɔk ɛn te mɛ kɛn dee kɔn lat kɛ Gat Duel mëë dan. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti min lat kɛ kɛn ɛ kɛɛl. Cieŋ ëëdan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö ca ko̱r ca luɔc thi̱n ci Gat Duel cɛ nɛy tëë kɔn tëë la ji̱ kumɛ SPLA-IO Kitgwang. Cɛ kɛ jiök ɣöö gaat ci li̱w. Thil la kɔn mi dɔ̱diɛn mi tɛɛr kɔn ɛ gölä kä thil kɔn kumɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn. Go̱o̱r kɔn i̱ cuɔ̱ŋ Nuääri. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ Nuääri ko̱r ëëdan ɛ tɛɛr kɛ kä Pajut. Tɛɛr kɛ jɛ te SPLA-IO te thi̱n. Kitgwang te thi̱n. Ama ji̱ ku yɛn ɛ lɛ pay liŋ ɛ cɔal kɛ Bor Cäärä ama SPLA-IO Kitgwang. Liaŋ jɛ a gɔaa yɛn nɛy diaal in kɔn tin ruac kä social media kä nɛy diaal tin kɔn in go̱r kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ti diaal tin kɔn tin wuɔth kɛ piny. I̱ dee kɛ bä raar. So jɛn puɔ̱nydiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ thilɛ ram mi luäŋ kɛ dääk. Thilɛ nɛy ti ca rɔ rial kä US ti ca rɔ mobilize ti bi wä jiɛn ti bi wä nyieny kɛ wä yɛt thilɛ kɛ. Tɛkɛ nɛy ti kua tɛkɛ nɛy ti la̱t kɛ jɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Ja nɛɛnɛ nä tɛmɛ la ɣöö jɛn la̱t kɛ jɛ kä social media thilɛ kɛ. Thilɛ SPLA-IO Kitgwang mi jiɛc mi wä nyieny kɛ SPLA-IO ɛn te piny Gat Macar kä jäl kɛ wä yɛt thilɛ jɛ. Nɛy ti̱ti̱ thilɛ kɛ tɛr. Nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ thilɛ kɛ tɛr kɛ nɛy ti tɛr kɛ ni cuɔ̱ŋ Nuääri kɛn li̱w kɛ kɛɛl ɛ täämɛ. Tɔ̱ rɛy thokdan ɛ li̱w kɛ kɛɛl gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Li̱w kɛ kɛɛl. Ɛ Ɛ cä ŋot kɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kän warɛgakdiɛn kän ɛ jɔc kä social media ŋa̱ckɛ la dee ca lɛ neny nyinkiɛn. So ɛ yɛ ca use ciɛ yɛ ca kuuth, ɛ yɛ ca kum mi thil kä nɛ kɔn yɛ nɛy diaal in kɔn ɛ te gua̱n diaal ciek, especially nɛy te kɔn te kä US. Ɛ yɛ ca jiöt tɛ ko̱r bi wä tuɔɔk gua̱n te wä na thi̱n kä wä yɛt kɛ ŋut ɛ kɛn. Pila ɣöö ji̱n mi ka̱n ji̱ invite. A lan nɛy te kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ SPLA-IO Kitgwang kɛnɛ SPLA-IO. Min kulɛ te piny Gat Machar mi ka̱n ji̱ ka̱m invitation diɛn ɛ ka̱n ji̱ cɔl ɛ kɛn gua̱n ɛn ɛ ti thi̱n. Mi luni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ɛmɔ. Thilɛ gua̱n bi ŋäcni gua̱n ɛn ɛ tekɛ thi̱n. Cɛ jɛn. Ɛ mi ca rialikä kɛn diaal kɛɛl. Ɛ mi ca rialikä kɛn diaal kɛɛl. Ɛ mi ca rialikä kɛn diaal kɛɛl, jäl kɛ kɛɛl. Cuarɛ tiɛɛl nyɔk kɛ nööŋ kä nɛy da̱rɛ wä ti. Nɛy diaal kɔn ruac kɛ social media tin kɔn kua gaat Nuääri kua kɛ mislead ɛ kɛn. Cuarɛ tiɛɛl nyɔk kɛ nööŋ, cia liŋ cia ŋɛ̈dan ɛ ɣöö ci gat duel ŋäni cia liŋ mɛ cɛ lat. Ɛ ɣöö ko̱r ɛ tɛ̈rɛ kä Pajut ɛ ta̱a̱ thi̱n, te dee dee tɛth thi̱n, ciɛ kac. Ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ rɛy lɔɔkä, cɛ rɔɔdɛ mat, kɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn amäni ni ji̱ Sua̱t tekɛ thi̱n. Thilɛ ram mi thil. Ca rɔ̱diɛn mat kɛ nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ kɛl tëë guey, tëë däk piny gua̱a̱ malä ɣöö in a cuɔ̱ŋ malä gua̱a̱ mi thil mɛ jäl kɛ na. So ca rɔ̱diɛn mat. Jɛ ruac nan go̱o̱rä bä la̱r yɛ, yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kä US, li̱eŋɛ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th bä pek thi̱n ɛ ciɛk plus ɣöö thilɛ mɛ bäk raar kä muktäbä kä nɛy tin kɔn ɛ te nhial. Ka̱n ɛn ɛ ka̱m kɔn. Nɛy ti kɔn in rual tin tum mi tekɛ ɣöö tekɛ, i̱ tekɛ mi la̱t kɛ ji̱ SPLA-IO, i̱ tekɛ mi lɛl kɛ kɛn i̱ tekɛ mi nɛmɛ nɛ ca duɔl lɛl kɛ no. Thilɛ bun mi puɔt kɔn i̱ jɛ te kɔn rɛy lieth. Tin diaal kɔn in lat kɛ kɛn nɛy ti rɔ ŋäc kɛ muktäbä la muktäbä la kumɛ la tɛt ti la lät ti ca ŋäc nɛy te pinydɛ. Mën ni ɣöö kumɛ nyin kɛ lät kɛ pek inan bɛ lät ni kɛ kɔn nɛy ti kɔn in la caap tin te piny män ni kɔn luaak diaal. Banɛ la banɛ bɛ liɛŋ kɛ mi go̱o̱r liɛŋ kä caap. Ba ka̱m kɔn mi ti kɔn wä kä muktäb ciɛ latdan. Ti kɔn wä kä piny kä muktäb ciɛ latdan. A rɔɔdiɛn lat kɛ kä nyinkiɛn a kɛ jal kɛ kɛn mäni cikɛ pɛn guanan wä kä thi̱n. So jɛn a jɛn min dee ka̱m kɔn na mɔ kɛ kui̱ kumɛ kädan plus ɣöö thilɛ kɔn riɛk thilɛ SPLA-IO Kitgwang kɛnɛ SPLA-IO mi te piny Gat Machar thilɛ kɛ riɛk. Gua̱ni diaal kɔn a tekɛ thi̱n, gua̱ni diaal kɔn a tekɛ thi̱n thilɛ kɛ riɛk. For now lat kɛ kɛɛl ɛ kɛn. Li̱w kɛ kɛɛl. Mun ni ɣöö thilɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn wä jiɛc kä US ti bi wä nyieeny kɛ wur mi cɔal kɛ wä yɛ dee kac. Propaganda. A jɛn thok kumɛ nɔmɔ kɛ kɛn ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ cɛ kɛ moc kɛ lath. Ni cäŋ a ca ŋa̱c ɣöö ci wä yɛ cɛ jiɛn. Ni cäŋ a köt wä yɛ kä East Africa mɛ jiɛc yɛ mɛ wɛ kä ŋa̱t cɛ kɛ moc kɛ lath. Ga̱a̱ckɛ. An ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ kual ɛ go̱o̱r ɛ jɛn tämɛ ɣöö kɔn ɛ banɛ ruac. Lakin thil ram bä ruac kä media. Ci na bä ruac kä media. Kuäär mi wee wä bɛ raar bɛ go̱r bɛ media bɛ bɛ address bɛ bä raar officially. Bɛ bɛ lar kɔn ciɛ bɛ spokesperson jiö wä raar. Lɛl nɛ mɛ. Jɛ ruac nan go̱r a bä lar kɔn kä go̱r a jɛ bia liɛŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl kɛ lɔc mi te rɛydɛ kɛ nhök. Ɛn ɣöö yɛn mi wa yɛ wä jiö bia kɛ bia wä. Mi wiaa wä go̱r a wä bia mit kɛ kuäär ciɛ bi wä ni high table. Nɛy tin kɔn a te nhiam mi wä kɛ wä wäŋ gɔaa bikɛ wä thi̱n. Ba yɛ cɔl officially. Invitation mi bä bä raar officially kä SPLA-IO. Bɛ bä raar officially bɛ nɛɛ kɔn bɛ kɛ jiök ɣöö ɣän ɛ gua̱a̱ mɛnɛ kä go̱o̱r ɔ bä jiäk kɛ yɛ. An bɛ wä jiäk kɛ caap Jinub Sudan diaal kɛ ɣöö jɛn ciɛ party dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ party Jinub Sudan kɛɛliw. Nɛy tin diaal kɔn kua IO kua support ɛ kɛn kä Jinub Sudan kɛn diaal bɛ wä jiäk kɛ kɛ käŋ ɣelɛ na mɔ mɛ ca yɛ cɔl tinɔ. Bɛ wä jiäk kɛ yɛ ba lɛl officially ciɛ mɛ ba lat ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn ba ma rɛydɛ. Ɛ ɣän kɔn mi bit kɔn kä social media ci kɔn bit kɔ kɔ kɔn. Canɛ low down kä social media ciɛ dɔ̱ŋ ci platform ni kɔn ci kɛ la nyuan no. Tɛmɛ lat kɛn jɛ ɛ maktab dan. Tɛmɛ lat kɛn jɛ ɛ maktab dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛmɛ lat kɛn jɛ ɛ maktab dan. Ɛ maktab dan ɛ lat a latdɛ. So jɛ wä mɛ jɛ nan bɛ kɛ ŋäraar plus ɣöö kɛn ca lar ɣöö cikɛ jiɛn wi̱i̱ dɛɛŋ. Nɛy ti tɔt cikɛ duɔth kɛ gar nyan lɛw. Ruacdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä ji̱ Köpɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhuaar kä Akobo County liaŋä nɛmɛ. Wur jäŋä tɛkɛ plan ti ŋuan cɛ rialikä. Ti go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bɛ piɛth rɛydan bi te rɛydan bikɛ pi̱th rɛydan. Wur jäŋä tämɛ bɛ kɛ la ɣöö ji̱ ɣöö ji̱ tɛrɛ walɛ ci kɔn tɛr kɛ guut dɔɔŋ. Tɛrɛ guut dɔɔŋ ni kun tɛ kɔn luɔyɛ kɛ thi̱n kɛ ciötdɛ. Lar a riet ɛmɛ kɛ ɣöö yɛn. Nhɔa mɛn cia lar rɛy dhuaar kä Köpɛ kɛ ɣöö jɛn cia mɛ nööŋ kɛ wur jäŋä cia ŋi̱i̱c. Gat Nyalɛw bi li̱ew ɛnan. Ni rɛy tekädɛ jɛn ni mëëdan ɛ kuɛ pi̱i̱th ni mëë gat gua̱a̱k ɛ dan ɛ ŋäcnɛ gua̱a̱k ɛ pi̱i̱th ɛ thi̱n kɔn ni tɛ kɔn ɛ tɛ kɛɛl kɛ jɛ tɛ la gaat kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kuëth ɛ dupaada. Mi lenyɛ ŋä kɛ run, lenyɛ ŋä kɛ run tɔt ɣän nyandɛ wä mɛ. Te nɛy kɛɛl kä Kakuma ŋa̱cɛ jɛ gɔaa jɛn ɛ gat mi disable cäri. Bia ŋa̱cɛ gɔaa ɣöö riet mi cɔal kɛ disable cäri ram mi tëëdi ɛ ram mi disable cäri ɛn kuëth. A ram kɛl rɛy nɛn tin diaal ti kɔn la nhɔakä jɛ ɣöö dee raan tetdɛ cuɔ̱ŋ. Mi ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t wei, ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ dieth ca ŋi̱i̱c kɛn ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn bi yɛ kän. Ɛ yɛ ca kuoth ɛ wur jäŋä kɛ min go̱o̱rɛ wä bɛ lät kä kɔn. Ɛ yɛ ca kuoth ɛ wur jäŋä kɛ min go̱o̱rɛ wä bɛ lät kä kɔn. Kä kɔn bä ŋuɔ̱t ɛ still thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ruɛt. Mi nhɔakä kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ köpɛ thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ruɛt. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ruɛt kä yɛ mi bi ɛ nyuɔth ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia däk piny. Kuɛ la ɣöö ni̱n ŋuɔ̱t kɛ nhiam. Kä ŋuɔ̱t duɔ̱ɔ̱r kɛ mi bänä jɛn. Ciɛ maari, tiɛmɛ köpɛ. Yɛn di̱t kɔn i̱ cal kɛ di̱t köpɛ, tiɛmɛ köpɛ. Kä ruac inan ɛ latkɛ. A gat Nyalɛw ɛ dan. Mi wee wä ben rɛy ɛ bɛ cop ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bi nɛɛkiɛn bikɛ ben. Mä yɛ gat Nyalɛw kɛl, cɛ yɛ bi ro̱ŋ. Tëë diaal tëë thiaŋ tëë nɛn yɛn kɛ di̱t tëë kɔn tëë nɛn yɛn kɛ. Tëë wä kɛ nɛy ti ca käp kä kɛn ca kɛ threat. A yɛ kua la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Mi ŋot kɛ tëëk kɛ tämɛ di̱t tëë kɔn. Ŋot kɛ tëëk kɛ di̱t da̱r rɛw tëë nɛn yɛn kɛ pan. Kä bum tëëkdiɛn ɛlɔ. Jiök kɛ kɛ tëë dee ɣöö bia ruac kɛ bi nɛy ti kɔn ti piny cieŋ ciɛ nɛy ti kɔn ca rɔ bar ba kulɛ nɛn ɛ kɛn wec tɛɛ mal. Rɛw rɛ mi dɔ̱ŋdiɛn mi ŋot kɛ tëëk kɛ ɣöö kɛ ciɛ nyääk. Kɛ ɣöö tɛk kɛ tha̱a̱ŋ ciɛ nyääk tia̱k kua blindfold na. Ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok. Ciɛ när deni ciɛ nyääk yɛ lar nɛmɛ. Köpɛ mi nan yiɛn ciɛ nyääk kɛnɛ ciɛ yɔr. Kä ŋäc yɛn ti te rɛy köpɛ ni wän ŋäc yɛn kɛ tin diaal dä kɔn ca bä mɔl ɛ gaatkun ɛ dhol mi cal kɛ Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiäk ko̱ mal köpɛ. Ɣöö bi köpɛ tekɛ mal ɛ bɛ tekɛ pi̱th ɛ ba lat kɛ lɛn mɛ nan puɔ̱k kɛ Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiäk. Cu kulɛ ben kɔɔr gat Nyalɛw. Ŋäc yɛn tin kɔn te rɛy köpɛ tin ca mɔl piny ɛ mun köpɛ. Yɛn di̱t kɔn cal kɛ di̱t lɔɔkä. Bia Kuɔl Manyaŋ ɛnan ci rɔɔdɛ rial kä ɣöö jɛn bi mundiɛn bɛ pi̱th kä ba gaat kɛ bɛ kä pi̱th. Ba dɔŋ a gɔaa la diet mi gɔaa mi bi nyuur thok a pan mɛnɛ bia moc kɛ ɣöö bɛ ti̱en ti la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dhɔrun bɛ dä. Kɛ thok gat rɛ nyaadun. Cieŋ gua̱a̱ni kuëth Nyalɛw tɔ wa ci ben tɔ tekɛ dhɔrun tɔ ca moc kɛ mec tɔ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ cieŋ gua̱a̱ni ni cieŋ a. Kɛ ciɛ näridɛ ni cieŋ a. Kɛ ciɛ näridɛ. Kä yɛn ciɛ näri kuëth Nyalɛw tɔ̱tɔ̱. Tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bi ɛ nhɔk yɛn ɛ puc ɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ köpɛ ba wäth piny. Ci go̱o̱ny li̱w ɛ ca kuɔny ni dɔɔr. Go̱o̱ny cɛ li̱w ɛ ca kuɔny ni dɔɔr kɛ lät jiäkni tɛɛ kɔn ɛ lät go̱r yɛn ɛ bia la nɛy di ba kɛɛl ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ thok biɛn mi jiääk. Go̱o̱ny ca ri̱ŋ dɔk ca kuɔn kä köpɛ. A jɛn ɛ ku gat Nyalɛw ɛ lɛ wä col go̱o̱rɛ jɛ bɛ ji̱ köpɛ wänä. Colɛ ni jɛ jɔɔk. Go̱o̱ny cä ŋädan ɛ ci li̱w kan ɛ kuɔny kä köpɛ. Cu ji̱ köpɛ mɛ cuɔ̱ŋ nhial. A wä mɛ wä go̱o̱ny ɛ ben bɛ lan kä köpɛ kɛ ɣöö di kɛ wä cɛ nuɔ̱ɔ̱ri na kä Makal. Mëë lo̱k kɛ ni go̱o̱ny ci wä cɛ nuɔ̱ɔ̱ri na kä Makal. Mëë lo̱k kɛ go̱o̱ny ci wä cɛ ja̱ŋ nɔɔr rɛy lɔkä ja̱ŋ kun a lɛ bi thuuk walɛ mɛ ciɛ duŋ go̱o̱ny. Yɛn tiɛmɛ la tiɛmɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl pa̱ny ina. Kä yɛn i̱ ti ciaar a kulɛ bä jiɛn walɛ cuŋ jɔɔk gat rɛ Nyalɛw tɔ ce̱t kɛ yɛn supporter ni go̱o̱ny tëë kɔn. Tëë kɔn nuɔ̱ɔ̱ri na kä Makal kɛnɛ rɛy lɔkä. Yɛn di̱t köpɛ. Lɛpɛ waŋdun. Mi lat kɛ gat Nyalɛw wä nan dho̱l in disable cär mi nan. Dho̱l in nan ram mi disable cär. Tiɛɛr jɛn ruac nan ruac kɛ jɛ. Ruac nan ruac kɛ jɛ. Ciɛ ruac rami. Ciɛ ram mi dee na wä kɔɔrɛ ciɛ mal. Ciɛ ram mi dee na wä kɔɔrɛ. Kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ te kä Kakuma ŋäc nɛy kuëth ɣöö ŋa. Ni ɣöö bɛ ben cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö wec kuany Riek Gai mi thil naath kä köpɛ. Duk mi cärɛ mi ca cuŋ ni jɛ yɛn commissioner bɛ ben kä jɛn lotdɛ ni ɣa̱c ɣöö dee kuany ni gat mi cuɔm mi cäŋ ɛ gat nyaal dee kuany ni gat nyaal mi cuɔm. Ca dee wä nɛn jɛn mi nan disable cärɛ mi nan. Ɛn tämɛ ja nyuur rɛy dɔaar gua̱a̱r nan tɛth thi̱n wi̱i̱ dɛɛŋ ani cia nɛn gua̱a̱r wɛ report thi̱n jiɔn na ca yɛ kam warning kä nɛy ti kɔn ca kam warning kä nɛy ti ca select ni wä ba dho̱rkiɛn ba kä waŋ. Kä nɛy ti kɔn ca kuany wä ba dho̱rkiɛn ba kä waŋ. Ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ ji̱ kɛn ciɛ näärdɛ ti kɔn cal kɛ ciɛ ŋua̱n kueth kɛ jɛn ciɛ dho̱l köpɛ. Gat nyal köpɛ ni jɛn. A dho̱l lɔkä bat jɛn ciɛ dho̱l köpɛ. Ca dap kui̱ lɔkä kui̱ gɔaa lɔkä mi dɔ̱diɛn. Ciɛ gat köpɛ. Bat dɛ gat nyal köpɛ. Kɛn ciɛ näärdɛ ti kɔn ɛn bee kä kɛn ti kɔn lät kɛ ti jiɛ kɛn täämɛ. Mun ni wä ni ti nyiɛɛr kɛ kɛn wä kɛ dho̱rikiɛn nyɔk kɛ dho̱r naath kɛn. Ti lat kɛ rɛy köpɛ cikɛ ti gɔw ca kɛn ɛmɔ ni yuaŋ kɔani kuɛ la mal mi te wi̱ni. A mal mi te wi̱ni mi nak kä mɔ ni yuaŋ kɔani. A mal mi te wi̱ni. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t köpɛ. Guɛcɛ jɛ, guɛcɛ jɛ bärɛ nɛmɛ. Mi ɣöö ca lɔcdɛ naŋ ɛ kuän. Ɛ cɛ wä la ɣöö ci kuän ɛ naŋ. Ciɛ ma̱a̱ri thia̱k ɛ ɣöö köpɛ dee yɛn juɔ̱l ɛ yɛn kɛ ɣöö köpɛ mi nan riet ɛ jɛ kɛ köpɛ dun. Yɛn di̱t köpɛ. Mi wiaa juɔ̱l ɛ wä yɛn bia luäŋ kɛ yɛn köpɛ bia nyuur gua̱a̱m cia bi ben gua̱a̱n tɛɛ thi̱n. A duth kɛ juac köpɛ kɛnɛ ni̱n ni köpɛ bɛ kɛ lɔ ruac. Ɛ jɛn bi gat nyan lɛw ŋa̱c ɛ ɣöö ca lo̱. Cuarɛ rɔ moc kɛn i̱ ti bi ben kɔɔrɛ bi wec lɔɔkä rɔɔdɛ kulɛ bi näk. Ɛ jɛn ga̱a̱r kɛ gaat lɔɔkä nɔmɔ ɛn tämɛ mi lo̱k kɛn ko̱r. Ɛ jɛn ga̱a̱r kɛ gaat lɔɔkä ko̱ jiɛk kɛ jiɛk kɛ kɛn gaat cieŋ an tɔ̱rɔ ciemɛ kual latdɛ kɛn tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Malɛ yɛn a liŋ ɔn tämɛ i̱ ci ja̱a̱ŋ bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ci nɛ ci ŋa̱a̱ni bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn i̱ ti kɔn la bä rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ ciɛ man i̱ kuëth nyan lɛ̈w ti ca rɔ jiɛ. Ala gaat ciɛ närdɛ. Wä thilɛ cieŋ gua̱n kä kuɔpɛ kɛ ciɛ näri kuëth nyan lɛ̈w ti kɔn ca rɔ̱diɛn jiɛ. Kä kɛn i̱ ti kɔn jäl dɔɔr ti dɔɔr tämɛ ti töl kɛ duel naath ɛ kɛn. Ti liŋ yɛn kɛ ɣöö köpɛ ca kuäc ciɛ kuäk nɛy diaal köpɛ ka̱n ɛ kuäk thil mi ca naŋ ɛ caap. Ca mëë jiɛc kɛ la wä bar kɛn rɔ̱diɛn puɔ̱t kɛn pa̱nykiɛn kɛ ɣöö kɛn ca kɛ mam. Ni ɛ kuakiɛn ca kɛ ba̱ny piny ca kɛ ba̱ny rɛy rɛ̈ɛ̈k amäni ji̱ duk ka̱n ɛ a kuakiɛn ca ba̱ny piny. Kɛn ɛ tëë lual ŋɔal lɔ kualɛ kɛn ma duel wal kɛ ciɛ man ni kuëth nyan lɛ̈w. Cikɛ ji̱ köpɛ diaal cäŋ ni mi nɛn ɛ tha̱a̱ŋ na ruac kɛ kä social media lar kɛ jɛ yɛn ji̱ köpɛ yɛn ŋu däk yɛn dhɔr kärɔmɔ dhɔr ciɛ däk ciɛ däk nɛy diaal kɔn la caap ti te kä tiɛ go̱o̱l. Kɛ ciɛ man ni kuëth nyan lɛ̈w ti kɔn ɛ luny rɛɛ kɔn tämɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ben rɛɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin ben rɛɛ. Thilɛ ɣɔw rat dee diɛn mi ben rɛɛ gölä. Nɛy ti kɔn in ben rɛɛ kɛ ciɛ man ni kuëth nyan lɛ̈w plus ji̱ kumɛ tin kɔn ti kuak la baba joy. Ji̱ kumɛ a i̱ go̱o̱r ti kɔn la kuak la baba joy ba ji̱ köpɛ ca bam ni kɛ diaal ca kä ŋany. Ca kuak diaal tin buɔ̱m buɔ̱m ca kä kuä kuäk kä kɛn. Kä kɛn i̱ ti kɔn tämɛ ca duel wal ca dee kɛn ca wal duel wal ca kä dee kɛn. Kua kä la wakä ko kɛn bä ca rɔ bar bä kɛɛl kɛ naath. Ca rɔ bar bä kɛɛl kɛ naath kɛ kɛn liŋ yɛn kɛ ti kui̱ yiër ni wi̱i̱ pämä kɛ kɛn ciɛ man ni kuëth nya lɛ̈w. Nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ caap dhɔaar mi cal kɛ köpɛ kɛn diaal ka kä tiɛ go̱o̱l. Cikɛ wä kä tiɛ go̱o̱l kɛn diaal ca rɔ bar kui̱ bunyä. Kɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ pämä kui̱ yiëë tin ŋuɔk kɛn yiëër kɛn guɛy kɛn i̱ köpɛ kɛn nyuurä gua̱a̱n tekɛ thi̱n kä kɛn ciɛ man ni kuëth nya lɛ̈w dakä riɛk. Cikɛ ji̱ köpɛ kä cikɛ gaat lɔɔkä kɔ̱kiɛn te kɔn tin ben rɛy lɔɔkä. So mi da̱k kɛ cieŋä kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti ca rɔ ŋuɔ̱c ja̱a̱ŋ. Kä tiɛmɛ jɛ ɣöö ci go̱ny na kɔnä. Gat nyiman go̱ny mi cupä ni mëë ca lat ɛ näärɛ. Ɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɛ ci go̱ny ɛ la̱t wi̱i̱ nuääri. A ci lɛ continue rɛy dhuaar kä köpɛ yɛn ji̱ köpɛ yɛn di̱t köpɛ. A ci lɛ continue kä köpɛ. A bikɛ a lɔɔkä ti kɔn bikɛ lɛ bä thuuk kɛ tëk gat nyiman go̱ny. I don't think wä ni a cieŋ yɔl diaal ba mat a kɛn ciɛ ba nhɔam mi lat kɛ gat nya lɛw. Ko kɛn ɛ tëë kɔn ɛ lo̱k kɛ kuɔ̱ny go̱ny ɛ kɛn kɛ cieŋ yɔl. Kɛ pua̱nykiɛn kɛn cieŋ yɔl ɛ ca ti ca go̱ny dap ɛ kɛn. Kɛn tëë lo̱k kɛ jɛ kɛn. Ciɛ ma ruac yɛ dan ɛ kɔn go̱ny pen kuɔ̱ny. Ni kä yɛn cieŋ yɔl tëë kɔn tëë lo̱k kɛ jɛ bia ri̱ŋ go̱ny bia kuɔ̱ny kä köpɛ kɛ wee cɛ mi jiääk la̱t. Nyakɛ gat nya lɛw ɛmɛ kɛ lä duɔ̱ɔ̱r. Gat nya lɛw disable cär ni mɛ nya jɛ kɛ lä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ bɛ ku nyuur ɛ la ɣöö lar ɛ jɛ ca wei bɛ dee ci nɛ go̱r ba wei dee. Wei ɛ la ɣöö jɛn ɛ safety wei ɛ tiey ran ciɛ kɛ juay. Safety wei ɛ tiey ran ɛ gat. Wei mi juay kɛ gaat kɛ dɔɔr dee wä gaŋ ni juay kɛ. I̱ ca wei bi cua̱th. Ŋu pen dee wä cua̱th kɛ jɛ ma mëë ca dee Nathɛr ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni dan kä gaat ka̱n kä wä dap rɛy bo̱r in tämɛ cikɛ tëk. Cikɛ wä tëk kä ji̱ Nathɛr gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca kɛ juɔc thi̱n ɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ tɔ̱ raar ca rɔ̱ moc kɛ kɛmɛ ni rɛy wäŋni. Kä ci Kuoth kɛ wa gaŋ wäthni juaacni tëë tekɛ thi̱n. Ŋot ɛ still bi lɔ wä bikɛ cieŋ wäthni juaacni. Bikɛ tɔ̱t wäthni juaacni thäri jiɛɛn. A wan kɛn köpɛ. Mi dee gat nya lɛw na threat kɛ ɣöö mi wiaa wä kään cia ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä köpɛ kɛ ɣöö ba yɛ bä näk. Ala ɣöö cɛ rɔɔdɛ kulɛ jiɛ kɛ ɣöö jɛn bi yio̱o̱k kɛ kulɛ ja̱l. Cɛ rɔɔdɛ kulɛ jiɛ kuɛn ala threat jiɛ ɣöö naath ɛ ɣöö i̱ mi wɛ kään cia ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä köpɛ. I̱ ba dhɔr i̱ ba cua. Ci di̱t ni juaac kä safety ran. Ci di̱t ni juaac kä safety ran. Gɔaa ni ɣöö bi raan bɛ tëk mi luni ɣöö yɛ ca puɔth kɛ duun duëli. A kɛ cuath kɛ kɛn. Kɛ ɣöö bä rɔ puɔ̱nydɛ ko̱ thilɛ nɛy ti bɛ ruac ɛ jɛn ruac kɛ jɛ kɛn dup diaal ɛ kɔn. Mɛn bä lar yɛ gɔaa kɛn wuni tëë pandɛ ruac kɛ naath. Ɛ ɣöö ka tëk kɛ bɛ kɔn mam. Nɛy tëë kɔn kuath ruëëc nikɛ jiökɛ nikɛ ruac yɛ kɛ ɣöö bi nɛy ti ri yɛ kulɛ nɛn. Ɛn ɛ raan mi cɛ wä rɛɛk kä kɛ. Kui̱ inan ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n kui̱ mi kɔ ɛn köpɛ cɛ da̱a̱k. Dhɔr bɛ cɛ ci na rɔ̱diɛn ga̱a̱c mëë dan wa tɛk ɛ gua̱th ti cɛ bi cop. Kä nɛy ti kɔn te piny rɛ̈ɛ̈t ti kän cop kä ti ɛ guɔ̱l tɛmɛ thuɔ̱k kä kɛn näk ɛ kɛn. Kuɛ la mal ɛn diɛn mi la gat nya lɛw, gat nya lɛw a lat. Ɛ duŋ go̱ny bi li̱ew kɛ ɣöö jɛn a gat nyiman go̱ny bi li̱ew jɛn ɛ wa bä kuany ni jɛ riɛ ga̱a̱c kä. Thilɛ bo̱o̱t ji̱ köpɛ ti ca lɔ jɔɔk gat nya lɛw. Gat nya lɛw cɛ dieel köpɛ ciɛ gaat köpɛ ti kɔn cä kɛ leny ɛ dee wä kuany ni jɛ. Lakin wur mi cɔal kɛ riɛ ga̱a̱c kä kuanyɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a gat nyiman go̱ny bi li̱ew di mi ca naath näk kɛ. Kɛ ji̱ party kɛl kɛn a go̱ny bi li̱ew. Ca jɛ nööŋ kɛ bo̱o̱t ci yɔl kä ca jɛ nööŋ kɛ bo̱o̱t ci nyɛ kä ca jɛ nööŋ kɛ bo̱o̱t ji̱ ma̱a̱c. Nööŋ kɛ jɛ kɛ party mi cɔal kɛ SPLM a ji̱ mi tekɛ thi̱n kɛnɛ näärɛ kɛnɛ gat gua̱n ni go̱ny bi li̱ew ɛn wur mi cɔal kɛ riɛ ga̱a̱c. Ɛ mi dee kɔn bɛ thurɛ ti dee kɔn i̱ di kɔn la caap ti can ɛ ŋa̱cni gɔaa ca kɛ lo̱m ɛn ri̱ŋ näärɛ. Ɛn gat nyi cini. Derɛ kɔn bɛ thurɛ dee jɛn today i̱ bia kä ŋä. Wä na kä jɛ wä na la wä na lɛl ŋu. Ɛŋa mi derɛ luäŋ kɛ ruëëny dɔ̱r nan jɛn cɛ pɛl. Ɛŋa mi derɛ luäŋ kɛ ruëëny. Mi cia nhɔk ro̱dun mëëdan ɛ cɛ kɔm ɛ cɛ kɔm ka̱n cuɛ buk pat. Cua ka̱m kɔm ɛ gat wei. Cu gat wei rɔɔdɛ gua̱a̱th kɛ tewdun yɛn gaat köpɛ ko̱ŋ ɛ jɛ tɛ ti cɛ la̱t. Cɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ tɛ cɛ la̱t bɛ kɛ run bɛ kɛ nyɔk kɛ ma ŋa̱r ɛ kä ŋa̱r. Mi ca ka̱m kɔm mëëdan kɛ tewdun kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ bi mal bɛ continue kä ko̱ mi cɛ mal bɛ däni jɛn today. Kɛ ɣöö gat nya lɛw jɛ ram mi dee mal. Ko̱ri diaal tëë kɔn ɛ tɛ̈r kɛ kä pa jut amäni ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ kä wa̱a̱t ɛn kɛ bɛ kap kɛ ni ŋa̱t ɛ kä jɛ ram kɛl ɛ dan ɛ kun a support. Gat nya lɛw li̱th da bä raarä liɛŋä jɛ gɔaa. Ni ɛn kɔt Riek Machar ɛmɛ bɛ gat nya lɛw bɛ käp one day bɛ yiɛn. Gat nya lɛw bi nɛ i̱ expose kɔn nɛy ti̱n bi nɛ i̱ lat ɛ gɔaa lar ji̱n i̱ kuurä. Bɛ ji̱ luni jɛn ɛ kumɛ dun ɛmɛ bi yiɛn jɛn ɛ bi wänä ni jɛn. Leave alone ɣöö ji̱n bi nän kɔ in te mɛ lät kɛnɛ kɛ mal mal mi te wi̱n ciɛ duɔ̱ɔ̱p malä. Ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cup kɛ kuak kiɛ rɛy. Dee yɛn ɛ nɛn dee kɛ yɔ̱ŋ ɛ dee leny nän ni jiök jiɔ̱ɔ̱ŋ lualä kɛn. Dee kɛ yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mal mi tekɛ kɛ. Kua caap lɛ pɛl kua kä lɛ jiök bia rɛy kä kua kä lɛ threat kɛ ɣöö yɛn i̱ jiök kɛ yɛ ba tëëkun ba kä waŋ. Mi wɛ kän ca tëëkun ca kä waŋ. Mi wɛ kän cia bä rɛy ba tëëkun ba kä waŋ. Ɛŋu ca kä waŋ ɛ kɛn juɔ̱ɔ̱c. Mɛ ca waŋ ca däm dhɔr mi cal kä Akobo West. Bɛ kän ci na wee thi̱n. Akobo West ca dä. Kɛ nyi̱r. Ɛ nɛy ti kɔn nyiɛr kɛ naath. Kɔn nɛy ti kɔn da̱k kɛ rɛy lɔkä kɛn ci riwdiɛn ɔ, ci riwdiɛn ɔ gaat ja̱a̱ni kɛn ɔ gaat tɛ̈t ti kɔn ca nööŋ pla gaat buli. No. Kɛ kɛn gaat lɔkä ti kɔn nyiɛr kɛ lɔkä kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn la caap ɛ yɛ caap pɛl i̱ te ɣɔw kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ba dhɔrun ba waŋ a waŋ kɛn cieŋ. Ala kua. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi la tëk ɛ mim wec ran. Di̱t ni tëk ran jɛn la mi nhiam. Mi wa yɛ wä pɛlɛ kɛn ti diaal kɔn la wa jiɛ kɛn na kɛ kɛn mani yɔ̱a̱ŋ kɔani. Ɛ riɛkdun ɣöö bia ku li̱w ni yɛn. Yɛn caap kɔn cal kɛ caap köpɛ. Kä ram mi la mɛ kɛ credit ram mi te kɛ ba li̱w gat nya lɛ wä dan. Ci näärɛ na thuu ro̱o̱l an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci näärɛ na thuu go̱ny bi li̱w cɛ na thuu. Cɛ na thuk kä Makal ram ëë dan ɛ näk na kä Makal. Go̱ny bi li̱w kɛnɛ wur mi cal kɛ gat weth ma cikɛ nɛ diɛm a par wee kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cu gat weth na nä door to door kä Jubɛ. Ci go̱ny na nä kä Makal. Cuɛ na wä nyɔn nä rɛy lɔɔkä ɛŋa mi dee kɛ kui̱ny tɔrɔ dee gat nyiman go̱ny ti gɔw nyɛ kɛ läni. Ciɛ mari. Ɛŋu mi yɔ̱ŋ kɛ wal kɛ wal kɛ wal kiɛn ja̱a̱ŋ ɛn duɔt ya yɛ blindfold ciɛ leŋ kɛ wal ja̱a̱ni. Kɛ wal kiɛn. Ruacɛ kɛ kui̱dun yɛn caap kɔn ɣɔaa ran ci luny rɛɛŋ. Thilɛ yɛ rɛɛŋ mi bia luny thi̱n. Mi waŋɛ jɛ a waŋɛ. A la kuäär kɛ niɛm ni kööbä kä ruaadɛ ciɛ kuäär ran. A kuäär Salva Kiir Mayardit. Nɛy ti kɔn ba rɔ̱diɛn lɛy ti bi ben kɔɔr gat i̱ nya lɛw banɛ kɛ cu ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tin da̱k kɛ kööbä. Ba kɛ cu gɔ̱a̱r ja̱a̱ni. Ɛ ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn lɛy ciɛ ma bi nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ ala nuɔ̱ɔ̱ri jɛn bi lia̱a̱ ŋuɔɔk rɛydan. Ɛ ja̱a̱ŋ bä raar kɛn diaal palɛ ja̱a̱ŋ bä raar. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ nhɔk ɣöö bɛ te kui̱c bɛ la ja̱ŋ. Kɔn nɛy diaal ɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Min an ciɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ dee duaaknä kɛ gat. Thilɛ kumɛ dee duaaknä kɛnɛ gat. Thilɛ jɛ. Thilɛ kumɛ mi dee duel ca bä dee i̱ cua̱th. Thilɛ jɛ. Kumɛ la gaŋ ni naath. Mëë ca guenyɛ ni dan kä Wuror duŋ mi go̱o̱rɛ ni jɛ thuɔ̱ɔ̱ la ɣöö kumɛ Jinubä Sudan. Ɛŋu ɛ känɛ na cuɔ pälɛ ni kä Wuror. Tëëkɛ gua̱th ti na̱k kɛ na thi̱n gua̱th ti ca na näk thi̱n ala ɣöö kua lɔk lɔk puɔ̱ɔ̱th. Kui̱ la ŋa̱c di ɣöö my husband ni jɛ tekɛ front line ya idiot. Ŋi̱i̱c jɛ di. Guiy yɛn ko̱r mɛ tɛ̈r yɛn ŋa̱n kärɔadä. Yɛn nɛn i̱ waŋdun walɛ yɛn man ja̱a̱n tɔrɔ. Yɛn tɛ̈r yɛ kärɔa kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. So a jɛ ruac nan go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ. Yɛn ciɛ mari diaal kɔn liŋ yɛn jɔwdä. Ɣöö mi lat kɛ gat nya lɛw ciɛ thuɔɔ. Ciɛ thuɔɔ. Cuarɛ dun jakɔ bia rɔ wä thop bia li̱w. La ɣöö ti kɔn lat kɛ kumɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti ba jak kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn canɛ kɛ bi nööŋ kä social media kɛ kui̱ kɛ bi gua̱n tɛ̈r kɛ gua̱n tɛ̈r tɛ yuay yuay lɔcdɛ cɛ gɔba. Ɛ ɣöö ci wur mi cal kɛ ɣöö yɛt cɛ cop ni gua̱n cɛ cop thi̱n ca yɛ nhɔk kɛn. Kualɛ go̱ri wee banɛ ruac an thilɛ ram bi ruac kä social media. Tiɛt yɛn i̱ cɛ ŋädan a jɛ yɛ ka̱n announce. Kä ŋa̱c jɛ mäni ɣöö cɛ cop wi̱ni mäni ɣöö cɛ jiɛɛn ŋäcnɛ yɛ. Ca lo̱ŋ ni jɛ kä ci ɣöö jɛ yɛ jälɛ kä ruaadɛ. Yɛ kuma i̱ ɣöö ca däk kɛ ka̱a̱cni. A ca däk kɛ ka̱a̱cni. Biɛ dee liek. Yɛn i̱ diaal kɔn la support ana i̱ ɣöö biɛ dee liek. Kuanɛ diaal kɔn liŋ yɛn a thi̱n. Lat kɛ jɛ ti dee maktab dan. So ti ci kɛn kɔn luɔc jɔw. A bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar ɣöö ŋuɔ̱t dɛ kän ɣɔw kän ni ba gɔaa kä Africa. Cieŋ a tämɛ kä South Sudan dɔŋ ɛ thaap 3. Kä dɔŋ kä East Africa kä rɛw ciɛ kä diɔ̱ɔ̱k ɛ thaap 4 ni ciɛ dɔŋ ɛ thaap 4 yɛ maybe thaap 4. Ma wä bɛ ba ɣɔw kɛ ta̱a̱ nani ci tekɛ nɛ kɔn ba den ba lɛ nyɔk kɛ mi luɔc jɔw. Mi tɛkɛ mi go̱r wä dee update kɛ jɛ bä luny jɔw ba ben kä yɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar tämɛ kä ban lɛ ji̱n wanɛ. Bye for now.